Minangka Tareka Pikenungkulan ngajau na jumlah pasien COVID-19 di nalibur panjang Natal jeng baganti tahun Rumah sakit Hasan Sadikin Bandung nambahan rohangan isolasi di gedung Kemuning. Pangnak itu jumlah pasien dina perayaan tungtung tahun di erong bakal ngeronjat 20 tepika tilu Sangkan jumlah na tengah jauh masyarakat di peredih tetap ngajaga protokol kesehatan nyaita 3M serta ngeregel Ke Iman amanjeng Imun Kiwari Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung Glibna Kudu ngarah rawat 110 tepi 120 pasen kopi 18 Saban poena anu sawwatara diantarana Magrupa pasien ruju kanti Rumah Sakit Rumah Sakit Sejen karena opat lantai Gedung Kemuning anu ngawengku 155 tempat tidur rohang rawat jeung 11 tempat tidur ICU ge dipakai kawan persentase 8sen ICU jeungng 70 tep 80% rohang rawat karena pengalaman Anukaranpan ngajauna jumlah pasien COVID-18 na libur panjang bulan November, RSAS nyagaken rohang isolasi tambahan nyata di tingkat 5 gedung Kemuning. Lian tigitu jumlah tenaga kesehatan OG bakal ditambah, kalawan yorang koordinasi jeungng Kementerian Kesehatan. Lian titu, obat-obatan OG di stok piken tilu bulanan. pihak RSHS OG Boga Ijiran pasien COVID-19 bakal ngajaul dei dina prean akhir tahun kira-kira 20 tepi ke 30 Yang pertama bila pasien meningkat antara 20 sampai 50 kami sekarang telah mengubah lantai 5 gedung kemuning menjadi tempat isolasi covid dengan tambahan 40 tempat tidur, sehingga seluruhnya ada 195 tempat tidur. Bila ini bila pasien ternyata membludak antara 50 sampai 100 persen, artinya kami harus menambah uh, ruang isolasi yang lain. Kami akan menggunakan ruang isolasi atau ruang rawat umum menjadi ruang isolasi di sekitar gedung Kemuning dengan ICU. Jadi ada tambahan 50 tempat tidur dan empat uh, ruang uh, isolasi ICU sehingga bisa mencapai 249 tempat tidur dengan 15 ICU. étant Skan jumlah pasien covid18 Tengah jaul masyarakat dibiharap salahwana kukumba legen make sabun, make masker anu bener jeng patnggang atau jaga jarak minimal meter sarta ngalakonan iman aman jeng imun. Numpi di Madina U Suree jadi tareeka anu paling aman sangangkan tekarap copi18 Budi Harati Bandung TV.